Hmm, Tagalog time. Tiyak, siguradong sigurado, totoo, walang duda, panigurado, tunay, talagang talaga, walang alinlangan, tiyakin, papatunayan, siguraduhin, paniguraduhin, siguraduhang lubos, matiyak, panatag, tiwala, maaasahan, walang sablay, iligtas, mapanatag, mapagtibay, kapanatag ng loob, masiguro, masigurado, masuri, talaga, nga, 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 nakatagda, positibo, kampante, klaro, sapul, asintado, matuklasan, batid, paglingap, pangingialam, maunawaan, talino, mulat. Ano ngayon? May kama. Di ko problema yan. Umepal, namamastan, mawari, atribida, mapanudyo, mapanuri. Ano naman? Question mark. Ano naman? Nararapat, importante, mahalaga, marapat, hinihingi, maghangad, magnais, layunin, kondisyon, hangarin, pananagutan, obligasyon, responsibilidad, manggulo, galawin, diktahan, kailan, laplap, iglap, saglit, sandali, alanganing oras, hating gabi, oras ng pagtulog, huli na, kalaliman ng gabi, orasan, relo, oras, bawat oras, kada oras, tuwing oras, palagi, maya't maya, minuto, madalas, paulit-ulit, walang tigil, tuloy-tuloy, kaagad, agad, madalian, madali, bigla, maliksi, petsa, tiyempo, timing, tiyempo, kapanalig, kaanib, kasapi, lumahok, kumampi, umanib, sabayan, sumabak, dumayo, kumandidato, lumugar, pumanig, madama, object focus towards, makaramdam, maranasan, maunawaan, maapektuhan, mapansin, mabatid, mahalata, danasin, indahin, namnamin, mawari, matunugan, damhin, lasapin, damdamin, pandama, kutob, pakiramdam, saloobin, hinala, kamalayan, pakiwari, sentiment, magpahiwatig, maglahad, ibunyag, ipaalam, sumulpot, ilantag, magbadya, gamit, pakinabang, tungkulin, layunin, serbisyo, halaga, kabuluhan, kampanin, papel, maglingkod, actor focus, maghandog, magserbisyo, gumabay, sumuporta, magabot, paglingkuran, object focus, alalayan, asikasuhin, alagaan, asikaso, suportahan, pangalagaan, paglilingkod, pangasiwa, pagganap, prefix, saysay, aanhin, object focus, bisa, talab, magsanay, actor focus, magsuri, magmatsyag, tumuklas, matuto, pumasa, magturo,
magpaturo, manaliksik. Pagkatuto, edukasyon, pagsusumikap, pananaliksik, pagtuklas, pagsasanay, pagninilay, talakayan, pagpapalalim, pagpapahusay, pagsisiyasat, pagpapalawak, OJT, pagsuri, saliksik, suriin, object focus, aralin, siyasatin, pagtuunan, kilalanin, intindihin, unawain, alamin, tuklasin, kabisaduhin, pagtuturo, paksa, asignatura, silid, pagkabigla, pagkamangha, pagkagitla, pagkatulala, pagkasindak, pagkabahala, pagkamulat, nabigla, nagulat, namangha, nasindak, natulala, natigilan, napaatras, nalito, natakot, nahindik, actor focus. Actor focus with this sub-object focus. Mabigla, matakot, mangambag, gulatin, mataranta, mangilabot. Nakakabigla, di inaasahan, kagulat-gulat, kahindik-hindik, nakakabahala, nakakapanibago, biglain, locative, gambalain, pangambahan, ikabigla, causal, ikamangha, ikabigla, causal, ikamangha, ikagulantang, ikalito, ikabalisa.